Jika memang ada kendala flu dan batuk, langsung balurin aja menggunakan obat balur ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Tante Riki ingin sharing pengalaman pribadi menyembuhkan flu dan pilek bayi usia di bawah 6 bulan tanpa harus minum obat. Ini adalah pengalaman pribadi Tante Riki selama hampir anak Tante Riki itu baby Sultan sudah beranjak ke usia 5 bulan saat ini dan sudah 2 kali mengalami pilek dan hidung tersumbat. Jadi dengan obat ini anak Tante Riki bisa sembuh tanpa harus meminum obat. Jadi ini masih berupa obat, tetapi ini obat luar ataupun obat balur ya. Jadi Tante Riki hanya menggunakan obat balur dari Cesa. Dan wanginya benar-benar khasmin banget, enak untuk terapi juga. Jadi saat baby kita terkena flu ataupun pilek, ini lumayan membantu untuk melancarkan pernapasannya dengan hidung yang tersumbat tersebut. Jadi dalam keterangan di boxnya juga, ini adalah obat balur ataupun obat luar yang digunakan untuk membantu meredakan bayi saat terkena pilek, khususnya saat hidung tersumbat dan ada gejala batuknya. Jadi ini bisa dibalurkan di leher saat ada batuknya dan bisa dibalurkan di dada ataupun pada punggung baby kita saat hidungnya tersumbat. Saat bersin-bersin pun bisa kita gunakan Cesa ini di dada ataupun punggung babynya. Jadi untuk penggunaannya Tante Riki saat baby Tante Riki itu hidungnya tersumbat dan hampir flu, ini Tante Riki balurkan pada dadanya sampai ke perut dan ke punggungnya. Dan untuk caranya seperti ini ya, dan bisa dicoba di baby moms yang mungkin sedang terkena pilek ataupun flu disertai dengan batuk. Alhamdulillah di anak Tante Riki gak sampai flu meler pilek ya, dan alhamdulillah langsung sembuh 2 hari setelah menggunakan obat balur ini. Selama mengalami 2 kali pilek dalam 5 bulan terakhir nih anak Tante Riki di usia 2 bulan dan kurang lebih beberapa minggu kemarin, tetapi perlu digarisbawahi buat moms jika ada indikasi panasnya saat terkena flu babynya yang di bawah usia 6 bulan, lebih baik langsung konsultasikan ke dokter ataupun periksakan ke dokter ya, karena dikhawatirkan ada gejala lain selain flu dan hidung tersumbat. Karena memang bayi itu riskan banget saat sakit disertai panas ya. Karena Tante Riki pun pernah 2 kali mengalami panas baby Sultan. Tante Riki memang diminumkan obat karena khawatir ya. Mengingat imunisasi juga belum sempurna, jadi harus diminumkan obat jika memang ada kendala flu disertai panas. Ini Tante Riki membeli di marketplace Shopee dan kalau tidak salah Cesa ini ada banyak variannya, bukan hanya untuk hidung tersumbat dan bergejala flu dan batuk juga. Ada untuk panas, ada untuk rewel dan lain sebagainya. Tante Riki lupa. Jadi bisa spill aja di official store ataupun toko di marketplace tersebut yang menjual Cesa. Jika memang ada kendala flu dan batuk, langsung balurin aja menggunakan obat balur ini. Insya Allah anak Tante Riki sendiri pun langsung sembuh 2 hari kemudian. Nah, jadi dengan obat Cesa ini tanpa harus minum obat dan diperiksakan ke dokter, dengan catatan flu dan batuknya itu tidak menimbulkan panas. Dengan obat balur ini anak Tante Riki alhamdulillah pulih dan sehat kembali. Jadi tidak tersumbat lagi hidungnya setelah pemakaian 2-3 hari setelah digunakannya Cesa ini. Terima kasih yang sudah menonton video informasi ini sampai selesai. Ini real pengalaman Tante Riki sendiri. Anak Tante Riki mengalami flu dan batuk dan dibalurkan dengan Cesa Cold and Flu ini. Alhamdulillah berangsur pulih tanpa meler-meler dan flu. Semoga videonya bermanfaat. Jika ada pertanyaan bisa tuliskan di kolom komentar ataupun bisa DM Instagram Tante Riki langsung. Jangan lupa follow Instagram Tante Riki juga ya. Support terus channel Om Riki dengan subscribe, like, komen, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.